Hari ini aku mau masak seblak ala Rafaela guys. Ini kita mulai merebus ya guys. Nah, ini kita rebus dulu kelempangnya, kelempang ikannya. Terus kita mau blender cabai guys, blender bambu-bambunya guys. Nah, ini bambu-bambunya kita mau blender karena kalau mau memirik pakai lumpang itu susah guys. Ini kita mulai blender guys. Kita ambil yang simple aja guys. Nah, ini kita kacau-kacau dulu guys. Itu kelempangnya di air sudah mendidih. Kita lihat dulu kalau sudah lembut apa belum. Ini kita mau manasin bumbunya guys. Nah, ini kita mau gongsengnya bumbunya guys. Ini sengaja aku gongsek di sini karena kalau mau dilumpang rasanya tidak enak, berisik. Nah,